Сагаалганай эхилхэһээ урид монгол һарын 29-эй үдэртэ Буряадай дасангуудта Дүгжүүбэ хурал хурагдадаг гээшэ. Дээдэ Онгостойн Согшон дуганда заншалта ёһоор тус хурал үнгэрбэ. Энэ Дүгжүүбэ гээшэмнай бүхы жэлэйнгээ муу һанаһан, муу хэһэн ябадал гээшые сэбэрлэжэ, арюудхажа, энэ шэнэ жэлдээ арюун сэбэр орохын түлөө. Энэ жэлдээ үлөөд, шэнэ жэл ерэхэдээ хуу юумэн һайн байг лэ даа, бүхы дэлхэйн, манай иигээд Нарада нютагай зонуудта, хубилалтанда һайн байг лэ даа гэжэ тиимэ һанаатайгаар ерээмди. Энэ хурал муу муухайһан хүсэ һуларуулдаг, харин хүндэ шэнэ хүсэ нэмэдэг. Тиимэһээ хүнүүд энэ наһандаа булта буян үйлэдэхые оролдожо ябадаг гээшэ. Энэ Дүгжүүбын ехэ дошхон гал соо бүхы энэ жэлэймнай үбшэ хабшан, зоболон, нүгэл хамшаг, хэлэ аман зоболон хуу гэжэ шатажа, дүрэжэ, үйлымнай уже сагаан боложо, һанаһан хэрэгнай бүтэхэ. Хуу иигээд саашадаа бурхантай, буянтай, сахюусадтай хамта дүтэ ябахамнай болтогой. Хүн бүхэн ухаан бодолоо, бэеэ арюудхажа, жэл соо сугларһан хамаг муу муухайһаа һалаад, шэнэ жэлдэ сэбэр бодолготойгоор алхан оробобди гэжэ этигэдэг. Үбэр Байгалай хизаарай буддын шажанай ёһолол сахидаг һүзэгшэн Ринчин Дэлгэров жэл бүри Сагаалганай һайндэрэй урда тээ Агынгаа дасанда Дүгжүүбэдэ хабаадажа, бүхы һанал бодолоо, сэдьхэлээ сэбэрлээд, дэлхэйн зон, амитад һайн байг гэжэ зальбардаг. Мүнөө Дүгжүүбэ болохоо байна. Бүхы сэдьхэл муу, 25 оной сэдьхэл, хэһэн нүгэлөө үгы болгохо гэжэ хүнүүд, олон зон эндэ ерээд байдаг гээшэ ааб даа. Үглөөнэй 6 сагһаа хойшо ламанар Ашын хурал, Гомбо ба Шойжол сахюусануудые уншаа. Эдэ бүгэдэ уншалгануудта олон һүзэгтэн хабаадаба. Мүн жэлээ оруулжа байһан хүнүүд олоор ерээ. Дүгжүүбэ гэхэдэ түбэдһөө жаран гэжэ оршуулдадаг. Жаран гэхэдэ юун гээшэб гэхэдэ, орно элдэбын тэрэ нэгэ хорлол, баршад, үбшэн, зоболон гэжэ бүхы юумэ тэдэнэй үшөө тэрэ нэгэ соорхожо, мүнөө тэрэ нэгэ Дүгжүүбэ эхилээд байна. Хүн зоной, жэндэгүүдэй гэдэг, һүзэгшэдэй бүхы нэгэ муу юумэн, тэрэ бүхы үбшэниинь, бүхы хорлол, баршад, муу заяануудые бүхэшэнь тиишэнь оруулаад, тиигээд лэ тэрэ нэгэ томо балаган гэжэ тэрэ гал хэгдээд байна, тэрэ тэндэ тиигээд хайлуулха. Ламанар галай носохые хаража болохогүй гэдэг. Тиимэһээ Агын хиидтэ Дүгжүүбын хурал үнгэтэй һайхан салют табижа түгэсхэдэг заншалтай. Александр Цыренов, Владислав Цыбенов, Арюна Цырендашиева, Содном Дондоков, Буряад ТВ, Буряад Уласһаа, Үбэр Байгалай хизаарһаа.